다 들려야 아니 지금 톡이 있잖아. 다 들려야 아니 지금 3일 건배는 다고 나와르지. 바바 제레스기. 가르쳐 냠래는 때는 지금 3일 된 거야. 나와셔 봐. 근데 이번에 This is the mind initiation of Avalokiteshvara. And through this initiation, we receive the permission or the initiation to be able to do the profound meditation on the profound meaning. And so, through the practice of Avalokiteshvara, we receive the initiation to do the profound practice of the meaning. 너나 네, 아주지 가서요. 다들 그러시오. 가서. 또 다들 인지나리 요마로 나야스로 거기였으면 동계였으면 추기하는 것은 다들 자기 몸은 나이봐. 아주 얘는 마찬가지로 디저리 아주 다 간다야. 지금 아주지 로추뱅 올래야 난데베게 지금 나와 내가 탐시 추뱅 올래 나와는 신지 다 되나 주요를 베스라비나 다들 주요 말했어. 대 주요 말에 대디 매비 주제는 되네. 아니 아주 지다 시대야기 아주지 좀보다 통호
다나신 지 갸바다 간보 다나신 가수레다 요보다 대버사르데 잠을로 되서 된조 샤샤바 마도베 에너지 라소스사나야 베지 축투버를 그렇게 요만스 이내양 안주지 노추병월이야 대다 지 여바를 능거래 가서 나와 잠래 마도베 나와 능신 되려야 담버 주요만스 다 임베냐 자완의 지 가수에 다 나와 잠대야 배 매버지 다 드레르베스나 다 대야마에 바고 나와 잠대고 딘중 초배 왕기 에너지 나와 나서 차로 인주산에 나와 잠시 다 매도 미루와 다 임베냐 나와 능신지 되는 거죠 단도는 드리 인주산에 다 드리게 가수에 고아를 송체 엔진너스 최다 탐지 대대비지 낭동 게메로 드리지 임베지기 다 딘제기 수도에 삼으로 드리지 삼으로 당과에 계속 메로서 In brief, all of the appearances that we perceive with our confused minds, we see these appearances, we see the confused appearances, but in actuality, are they really there? They cannot be really established as they appear to us. And yet, while they are not truly there, at the same time, we see them. And so in this way, all of the short and the long, all of the fat and thin, all of the slow and fast, everything that we know is really just things that are related to each other, one dependent upon the other. So they are not established as they seem to be in that very place where they are. But in terms of our confused minds, they appear as if they were there. And so they're just these mere appearances. But are they exactly as they appear? Can they be established as they appear? They cannot be established as they appear, but are these mere appearances? Are they nothing? They aren't that either. Really, it's actually the collection of interdependence that appears and that arises as all these appearances. And so in this way, these mere appearances are indispensable, and yet they cannot be established as they appear. And so in this way, we need to understand this. We need to understand that all phenomena in this way are appearance and emptiness that are inseparable from each other. And so it is important for us to think about them in this way. 다들 뉴스안에 미규도지기 티 까마부 제법 미규도지 티지 나올래야 아니 낭다라 예버 미룬 개와면서 나와다 지 주변 나올래야 지 가수에 나와는 신지 되는 주요 말에 가르스나다 개와면에 능두 년에 혹은 시들이야지 주변 올래야 능두 년에 중요요 말에 주머니에 인도산에 나고 가르스에 다 개와면봐 암다고 가르스에 뭐 동배수 쳐거봐 당 뭐 동배수 쳐거봐 다이네 낭서 매버 미루 아니 되네 낭 되네 조왕 그런 거 예버렸어 나와 잠시 배랑 알아서 롱년 대비는 지 롱년 나로리아 에너지 아주 파더도 산에 로 주변 올래야 안도 그게 지 다 롱년 올래 차요하고 미나데서 덴덴 주주 좀 왜네지 그게 좀 도서서로지 대대로 여버버 신 다나시 다나시 저 주변 올래야 그 지금 된다 된신다고 그게 지 가서에 뭐네지 그게 좀 도삼성으로 지다는데 될래야지 착당기 동바드 수이나 계시 하고 저 주변 올래야 되는 지가 아래 다 이비냐
오늘 쉐비는 시들이야 어느 가사 되게 시고라는 자는 중용매 봐 유어문용어로 치래 임비네야 거라 지 가사 되를 나 저게 나도 내가 추지하라서 나도 되게 지금 대중 처벌을 때네 어느 가사 되 나와 지금 장난감 되게 나와 잠시 영어도 야래 나도 대중 처벌 왕기 그 낭용부에 인도산에 나도 가토야 매버스셔 다 나와 잠시 야래 되네 아주 나와 나신지 무슨기 다 밑대바르지 피게 나 야르스나 대 야마래 이베냥 아주 다 되더라 신세 아니 차단 걸로 깨용 거래 다들 지고 천세라 버르시래 다저 참문의 삼담이나 대다 대신 아주 지금 능식이全다 탐제 있네요 다당 아주 로 주변 올래야 대대 주주로 다나 집에랑 아주 나다 큐에스 라빈데서 나스도잖아 지 라수수사들이야 아니 지 대바르지 당 아니 지 초토버르지 예바선선르지 다 큐에스도 양 봐줘들이야 지 예버르지 다 인도산에 지 안데메르지 대바잔 메데겨르지 주예버지 큐엔 데메르지 안 대바잔 메데겨르지 그게요 다 지수를 삼르던 거 아니야 다 이비는 왜니 줄이야 는 아다 큐에스야 돼 집에서 뛰는 총대버지다 는 가상의 쉬쉬나 시래 당 아주 지금 초회 통하는 지금 삼담이네요 나 사야지 다 소소니 거래 예배지 선전신 뭐보신 대달을 때네 는 나 사야지 existing 지 유아브레마도 아니 총월에마도 아니 계시지 뭐보신 되게 매비나 는 나 사야지 주당 매버지 주당 마시면 되지 나도 살이 안에 다들 인도산에 다들 가스 출루 지금 떠주로 세대야 뭐 봐. 지금 전부리 왜 니주 토리야. 왜 내당당 소외 토리야. 지금 삼로를 당하니나 다들 오늘 라쳐야 해야 되지. 도시 이미 인도산에 아주 지 동의사다. 다들 되지. 조직내 아주 지야 딱고지 출루지 떠주지 도는 저 시기야요 동의사 초진은 아주야 초왕어단 제네 온저 시기야 당루지 용서로 근데 내가 저 시기야요 뉴스는 그 수수에는 이제 삼로 뭐지 가셔서 당토야 그러지다 삼로 띵 삼로 당토야 그러지 나서 람상지 나지 가서 라왕으로 그러지 삼로 마고 그러지 나서 뉴스는 에너지 뭐 망부지래야 되네 총대변 아들지 삼례당이야 아 가서대 되네 총 나잠부르디 에때 로 차려나 또 이제 물어봐 근데 이제 산다디 개좀이 있어서도 아주 저번에 니 토리야 다 마부신 중에 되시야 In some instructions by the 8th Karmapa, Mikyu Dorje, it says that things do not exist as they appear, they are unborn. So things appear, they appear in our confused perceptions, but they cannot be truly established as they appear, and so they are unborn. And so in our confused appearances, they do not exist as they appear in our confused appearances. They never have existed in this way, and so in this way they are not established. They do not truly exist, and so they are unborn in this way. Their essence is empty. But even though their essence is empty, that does not mean that they don't appear. They appear in relation to each other, in dependence upon each other. And so, like an example of this would be a movie. When we watch a movie, then we look at it, and in our confused appearances, it looks as if they're the characters in the movie. They're people who are there. And we cling to them. We get attached to them as if they were there. And so this is the appearance, the clinging that we have in our confused perception. But in actuality, over there in the movie, there's no actual person there. We
we feel attachment for them, or we feel aversion for the people, or hatred for people in our confused mind. But actually, when we look at it, there's no one there. There's no individual over there. They cannot be established in any way. But these individuals in the movie appear to us in our confused appearance because of all of the technology, all of the machinery and mechanisms working together. There is the interdependence of all those that makes an appearance, sort of a similitude of all these beings that appears. It's just a mere appearance, and it comes out of the assembly of all the conditions, the assembly of the interdependence, and it's through the power of that that appears. So there is just this mere appearance, but is it truly established? Does it truly exist as it appears? Is there really a true person there in that movie? There is not. Yet even though there is not a true person in that movie, we still cling to them. We still experience attachment for them. We still experience aversion towards the people in there. So this is just sort of a very coarse sort of example about it. When we think about it on a more subtle level, actually all the phenomena in the world are like this. In our confused minds, in our confused perception, we think that they're there, but we think of there being like an I and a you, a me and a you. And we think of me and we think there's some self, some me that is truly existent, that's really truly there. And then we think of you being someone over there. And so we do not think that there's a connection. We think that between the I and the you, we think that there's some, that we're not connected, that I'm truly here, that you're truly over there, and that there's no connection over there. But actually, that's not how it is. Actually, I and you, me and you, we are dependent upon each other. I depends upon you. And so as I have been saying, it's like in our lives. When we look in our actual lives, we think of there being a me and an independent me. But actually this me is really dependent upon all of the things in our surroundings, all of the beings around us, all of the things around us. And so if we think to ourselves that we exist, that we're truly there, but actually, if there were not all these other things and all these people around us, we would not be able to live our lives. We would not actually be able to be here. And so when we talk about it in this way, it's not just some Dharma question, it's not some religious question or some question of the view. It's actually when we look at the way things truly are in this world around us, and we look at the way our lives actually are around there, if we look at it, we see that that the I and the you are dependent upon each other, that the essence of all of this is emptiness. And so when we think about it, on the one hand, it may seem like just religious question, but on the on the other hand, in the actual life that we live, this is something that if we can think about it in a more vast way, in a more deep and profound way, it's something that is very helpful for us. So we think of ourselves, we think that me, that I am something that is independent, autonomous, that's like that. But actually, I'm just something that the me is just something that depends upon all of these different things. And so there's just this sort of mere appearance of an I. And so it's really important for us to understand it. It is important for us to understand how it is in the actual world and in our lives, I think. 다들이야 두균디 조진 삼도 상가주지 빠나 딱게 저 링지 바시야 맞아 다 링보대야 통물로 되게 링보딘다 저는 깨져 링지 지시에 있는다 들이야네 두균말 즉 취해냐면서 녀모를 녀보대야 그랬어 녀모베게 가서 있다지 녀모바 지금 둘째게 녀모를 안 좋고 그랬어 나한테 계속 말아 시고 봐 당연히야 되고 녀모반 지금 뉴먼두 깨져 마시는 얘는 녀모바 그런 것이야 강해 싶도 녀모바고
무엇이니 지금 너무 뭐 견도 통해야 돼 갈아 가고 싶어. 제 답변은 너무 받아 변지 너무 받게 시동 지순 거 같아. 제대 시동은 얘는 지금 같이 얘는 장가에 겨 도구면도 지금 시험 먹어 봐. 다 디나는 지금 너무 받지 예외 너무 자외 너무 지 망고시도 되죠지 갈아 가고도. 다 디나네 지 너무 두숨 지시에 윤주사는 너무 두숨보다 뇌자신한 디모숨을 다디 너무 두숨디 오늘 전에지 너무디 왜시네 거 가서다지 너무 발에 견도 통 깔아가고 싶어 다디 나는 베지 세상으로 지면 냠냠지 가서 거지 교회시한 도스 레라르지 세상으로 지기고 지선 레라 유에 소리지 다디 나는 하고 뇌자 삼단 주사네 다디 데스 갈아가고지 디디 지 교회 입에 서로 교회의 연대 재미야 소리지. 인주산에 타지도 지 교회 영어를 다트야도 갈아가버리지 요소. 다 되네 티모스도 티모고는 간전 들으지 않는 매여서다. 티모스도 산다. 그래질이야. 지단 티모스도 지 가서다 지. 저 거기 마치 흉르지 셰두스 한다고 뭐지 티모스 알지. 뭔데레 첸데레 남샤르 차여서 소리지. 레벨 나로를 지 과여서 이번에 지 생기딩이야 이 목소리는 내리다 근데 지금 오늘 전에지 교회 내리다 사르지 생기 나로래야 저와 동통벌을 개매해서 대 메두스다는 디모스야라고 자체다를 취해지네 다 고간다지 고지 얘네 냠보 댄스에서 고 누구도스르지 매딩에서 안 되지 뭐 드네두상 아주 다 동이 고게 셰윤두산에 신다다 동이 운순도 또 연애면에 지 띠모데 가리면데 지비징은 옹화신 게 소리지. 그리고 동이 니주도 시에도 사. 땡 원심에 가르 신루 간을 지용도 쓰잖아. 왜 아주 띠모스도 사나. 다 변주지 아주 뭐에 주차는 제비나. 계급 편주이네래, 지소 편주이네래, 미 강사 편주 강사 계급 편주이네. 상면 찌기질이야. 뛰어내 돼야. 얘기 얘네 제단다 얘 삼동다 얘기 차와 줘단디 말할래 슈겐제부터 마세베 미신다래 슈겐제야 타는 저불이 용조래 슈겐제야 근데 좀 가서 하고 뭐 베르디상 구유순교 시에야래 제자 구유순교 시에도 상가지고 미게 소소용에네 에너지 구유 장만 채과다 에너지 장을 채과 기니 디수 다다지 기니 로스나 로고야 기시가래 다이미네 아주 상자디 시라지 디 페뉴에로 시라 매버스도 페뉴 잡았다 통도 안미지기 롱발롱고 디나는 감지가 사자 중중 지가 미중중 나라버지기 안다 기니디 기니 로스나 로고를 개바 가야 그래서 제가 거대 샤샤는 거지 차로를 서서로 좀 물어봐 드네두산에 간다 편수 가수에 찍을 찍된 게 대봐 사모 리모티 아주 신통와 안다는 계급질 차샤비나 그래서 계급 만세들 소소의 계급으로디 나로려지 야게요하러 지다 안에 지 동정아 한게 알아보지 근데지 충분히나 아니 신다데서 지 니고 김지 계급다 이제 점린 시불이야 가르쳐하는 유명시다 떡을 매면서지但这个呢，不是因为你是新给约啥来的，因为呢，他所属结合别个约啥车都没有种两个约啥嘞，然后呢，就是因为你是新给约啥嘛嘞，但现在没现在两个车的，马现两个车还我们都，俺那这常常看上的这个多，等于就是啥呢？他这种干的是那呗，这种什么当然就现在就地毛啥的，那看到是马些吧，梦吧。 나 드지기 나를 양아서 로데리에 같이 시 통계 소식. 아 뒤용 아저지 수소 마셔 뭐 뱅안 지금 삼바 당기는 게 이거 좀 붙이지 저거 왜 그래. 마셔 뭐 그뒤에지 교랑 고몽도 여러스 기디시 두산데 괜찮았어. 아 같이 내지 나랑 좀 붙이에 서서 저도에 되네들잖아. 티모스야데 간데지기 티버루티네지 봐. 그뒤에지
디모고 민베 톰네 간데 좀 저디 얘나 썼어. 당고에 니주 다 제비 나가 주지 되게 지 가서 사무 야채선에 마다 단 도나지 장기 하다 될이야. 배순으로 지 자유서도 예 배순 제시한다. 가정 낭조 동조 안에 좀 나외 쇼的东北쇼学说是吧？大家心里面的心沟动多的这些啊就。Usually when we think about it, we think about things that are far or near. And far and near, actually when we come to practice, we think about how they're related to each other, but actually when we come to practice the Dharma, our Dharma practice is something that has to work as a remedy for the afflictions. So it is an antidote that helps us tame all the afflictions in our being. But when we're talking about whether it's going to tame our afflictions or not, first we have to actually identify what those afflictions are. We have to be able to actually say, oh, these are what the afflictions are. We have to be able to actually see them as being false. So we talk about the afflictions, and sometimes it's said there are 84,000 different afflictions. And I can't list all the 84,000 of the afflictions. Or maybe sometimes it's said that there are the near afflictions, there are the root afflictions, and even explaining that can be difficult. But we can say that there are the three poisons of the afflictions. There is greed, hatred, and ignorance. These three poisons of the afflictions. And even actually, if we want to identify these three poisons, if we actually want to see them as being afflictions, even that is very difficult. If we think about it with hatred or anger, the first of these, maybe it's easiest to see this one as being a problem. It's easiest to see this as a fault. It's easy to see that this one causes us difficulties and as a fault. 그 프로블럼이 몇이야데 메가서 건도스도 잘라나 칸베나 잘라서만 자셔도 근데 인도산에 딱 고랑기 녀몽바데 교도 통고 연하면은 딱 칸베나 잘라도 자도 공원처럼 인도산에 단디 지금 프로블럼이라도 녀 마타나 마다서니 칸베나 잘라데 고 야와도 좀 매워서는 아마지 가시 So maybe if maybe whether or not it's hard to see this as a fault, you can see sometimes people get really angry, and when they go home, they get angry, then they go home and they break all their things and they smash all their plates and everything. Maybe they can't see that getting angry was a fault, but they sure can see that it's expensive to buy new plates. They can see that it's really hard and expensive to do this, so that's going to cost them a lot of money. So whether or not they see the anger as a fault, at least they see that there's a problem there, that there's a problem that comes out of their miserliness. Then with desire or greed, this is a little bit more difficult. It's harder to see this as being a fault or being a problem. And sometimes we can see it maybe as being partially a problem, but to see it as being completely difficult and a problem, that is very difficult. And then with the last one, ignorance, this is really hard. We don't even know what it is. How can we say it's a problem if we don't even really know what it is? When we look in the different texts and in the philosophy, it will tell us, oh, this is what the essence of delusion is. This is what all the different types and the characteristics of delusion is. But when we actually look at what is it really like in our actual lives, when we want to point out and say, okay, in my mind, this aspect of my mind, that is ignorance, that is illusion, this is the problem, then it's really difficult. It's like we don't know what we're supposed to look at, or what we're supposed to point a finger at in our mind. And so when we think about ignorance, if we think about it in sort of a bigger problem, it's like we don't really think about the distance between things. We don't see how things really work with each other, and so we have this ignorance about how things are, and we think that
that, if someone is to come up to you and say, oh, this is your sort of ignorance, this is what ignorance is, and you have this sort of ignorance, you'd say, I don't have that, I don't know about that. And so, but actually, when we think about it with ignorance, it's just not realizing that we're all dependent upon each other. We think of someone being other than ourselves. We think about others as being different from ourselves. And we don't understand what the actual situation is like. We don't understand how we're all related. Even if we think about it on our own individual levels, on an individual level, like with the environment, for an example. With the environment, we don't think how individually we need to help keep the environment clean. We don't think about how it is that we need to dispose of our own rubbish properly. We need to throw our own trash away. So we don't see that the benefits or the harms, that the effect that it has is connected. We think to ourselves, oh, I'm just one small person in this small country, in this small area. It's no problem if I litter and throw my trash wherever. We don't see the difficulty and the problem. We don't see how all of this is really related, how we're all mutually connected. And so when we think about it, when we realize the profound meaning of how we are all related one to another, then we need to understand how this works on a larger scale. Even in terms of countries, we can see this in terms of countries. All the countries try to develop themselves and improve themselves, but they don't think about what effect it's going to have on the neighboring countries. They don't think about the effect that it's going to have on other countries. We don't think about what we do in our own country, how what we do in our own country is going to affect another country. It's like we just close our eyes and we go off to work and do some things. Or it's as if we don't want to look. We don't really know what it is that we want to do. And so in this way, if we think about it, on the fundamental level, we have this ignorance, this unknowing. It's like we just don't know how it is that we are. And so, if we think about it, it's really hard to pinpoint this delusion. If you're to think, oh, I'm deluded, I don't understand, I don't know things, that just rarely happens in this way. We think to ourselves, oh, I can see everything, I know what it is. How could I possibly be deluded? And so, in this way, we do not understand how our ignorance is. We don't think that we can be ignorant because we don't take a look at things on a broader and a more vast perspective. Dina chu yunjusan ko zongkaro dina chu yunjusane nga zoji ji sosu gi da do shenbe nga da nges ji samda ra jorba nga de da ja ge zongkan ba chu sa ba da nga da ngi din zeba nges la yunjusan da sosu gi be ji bunje ji sosu gi ngo xie ba sosu le ga ba yun gi kha xie ji ala zongkan tuwa yung ba pero zongkan chu se du sane 미 장로 중간은 더 조금 말아 봐. 이 소수의 원시에 봐. 이 소수의 가사에 니 가본 예버로 가시에 도와 용거래. 아 신다지 믿었다. 디 편주에 다 믿었다. 다 간다는 지 아다 볼 있으면 다들 고잡샤. 제바 매합체. 다 하나씩 아주기 삼려 나는 다 하나씩 nga's dusanji or beji zachen bu jing adi korlaya and da kalarji yanji ngege binjaji ngege da gasadi gabachesa ji nyabachesa da je khasheji and kache soso bu da gorget da shinda de da gyone da soso le jaba yeba quran hama wachin jaba ji da shinda dan ji jaba cha go ba jabsha 가서다 드네 주산에 다 우연히 주토리아
에너지 가수에 우유 니수 통하게 고고다 봐 잡샤 인도스탄에 다디 교전되네 당아주 컨제진 잡아 차되게 버티 우유 니수 가르쳐 되게 봐 지 야쳐서나 삼다데 요 말다 지 충서 충중으로지 아다 데리비식도 와 지 나다 녜서 미카시에 지다 지 소소 미지부 야는 미카시에 지 꼴이야 삼다마도베 야쳐서 지 가르쳐다 너나 진짜분이 내당 가르쳐 되게 봐 사서 다 근데 고 삼바고 거라 그거고 고럽도 까샤 인도스탄에 엔다 하고 와 말이야 다디 하모데 아니 아주리야 녀로만 우연 거 같아 가르쳐는 미카시에 소소하게 된다 안다나지 소소하게 지 가버니부터 수 된다래야 아니 다 전부리야 녀로만 무서워 아주 정말로 가르쳐는 다 도서도 좋았다 머리 멍바들 도대요 봐 근데 아주기다 최냠는 시에는 가르쳐는 등진이 배 자가 타와도 봐 또르지 아니 지 소소 로자 치르게 나 다가다지 로자데 다 남파다 냠바서 다 남파다 냠바서 가마주는 전부링기 지 야휴는 냠버러 버시다 내지게 배 로자 깨시就是우리 우연히 주 시합체 안데는 우연히 주 시합 정도 맞아요 다 내지 렌도 와서 지 샤샤 많이 봐 들려야 심구르다 안들려야 토나 안들려야 아주 겐쿠르지 안다 간다 차와 채워야지 나한테 아주 최양의 챙기 미유로 드시면 돼. 근데 루산에 다 뒤균세는 되네. 간다 아주 시럽지. 가서 체론도 야체론도 아주 서론도 아주 또 자기 외에 있는 사람은 리베리베 가서 이제 소소 가르 뭐지? 이게 가르 시에면도 가르 노서도 아니 가르 그 추도 그런 자세서 삼다는 신의 하고도 봐. 맞아 야충서들에 꼬라들 가지 겹되네. 다당 아답에 초도 교장 직샤 다 포완도 살이야 지금으로. 다 잔디도 야부 총도 삼바라고. 아들이 지금 삼으로 지금 정이 초도 지금 삼으로 고거로 봐. 다 자세서 삼다도 야들이 과하면도 봐. 다 단동이 낸 재민도 단동에 지금 제고서를 선서는지. 예. 다 들을지 모두 인도산에. 단도는 다 사모 지금 동의기 니주사들这些 더가지 다외기 떠주시에대한 좀 많이 봐. 조조 동의 니주사들 랑오랑 시야지다. 아니 우유 니주 대바라 주지야지 될래야 하는 동이 다 동이 과 가서지 냠내 책을 그바라부터 선한다로 미유로 되임을 이제 다 될을 공부하고 유사래 다 다가라니 신다게 쉬었습니다. Is it too much? So maybe a little example of this is like we all have self-clinging. We have our ignorance, and we take this self-clinging, and it's like we take this and we put it in a nice fancy box. We put this box, in this box we have our me and mine, and we've got this. We put it in a box, and then we put this in a store. And when we take this, we put it in a store, and we don't let just anyone come into the store. We only let those people we like come into the store, the people we feel close to, the people who we have some feeling of connection to. We let them into the store, but the rest of the world, we close the door on them. We feel like they're not connected to us, they're not me, so I'm not going to let them into the store. We close the door on them. And so we think of that me. We think of me as being important. We think about just a few people who surround us, our relatives, those we like, those who are close to us. We think of just a few other people. But for everyone else, we've closed the door. We won't let them in. We've closed the door, and we do not even realize that we have a connection with them. And so we've closed the door on them and left them all out.
And so in that way, it's like we've closed the door on the nature of things. We don't realize how we are connected to things. We don't understand the actual nature of how things are. And so we aren't thinking about things in a vast way at all. We are not aware of the nature of how things are. We are just thinking about me and mine. We're thinking about a few people. And so there's no opportunity. We've shut off any opportunity for us to think about things in a vaster way, or to think about the entire world. We've shut that door. We don't have any opportunity to think about that. We don't understand it. We don't know this. And because we don't know this, then there are many difficulties that occur in the world. We're just thinking about our own purposes. We're thinking about those people that we like. And because of thinking that brings so many different problems and difficulties in the world. And so basically, this is coming out of our ignorance. This is thinking about the ignorance, but this ignorance it's clinging to ourselves. And really what we need to do with that ignorance, it's like we need to take a metal hammer and smash it into bits. We need to think about things in a larger way. We need to think about the actual nature of how the world is. We need to look and see the actual nature of things. When we look and see the actual nature of things, we need to take a real interest in things. We need to have affection, and we need to have interest and respect for all things. And so that is how we need to conduct ourselves. That is what our actions and our deeds should be like. This is what the aim of Dharma practice really is. And so we need to understand this. We need to increase our intelligence and understand and come to understand these profound things, develop a deeper understanding of the profound nature of how these are. And then gradually, as we do this, then we will come to know what the nature of things is. But we don't think about that. We're mistaken. We are confused about the nature of things, and we only think about things in a very limited way. And so instead of thinking about the world in a vast way, we think about just this limited way. We think of as if we are like this one person. We think, I'm this important person. It's me. And this is how I need to be. But when we do this, then things still don't work out. We need to think in a vaster way. We need to think about this in a great way. We should not think in a limited way. Basically, when we are thinking about profound emptiness, then this is not just something where we are thinking about teachings and thinking about the view and establishing the view. It's something that we need to look at and see in our own selves and know in our own selves. And actually, that is what the actual understanding of the nature of things is. It's seeing it in ourselves, and that is how we need to practice the nature of emptiness. That is the aim of all of our Dharma practice. 아니 다들이 네 지게기 최세자디 다 리버를 주버래 다들이 아주 통달할 숨도 잘해 난게 이제 순주 고지 난게 배나다 나랑게 디 가서 Kanas lao the sisters lao mare adi kaji ya de sebo sana ma da yamun da ngege de elder sister ya ma da ya de kaji sana ngaji de chendao ga bor lo chendao ga bor tong yu ser ba 세상 예 엄마라서 제가 근데 뭐지 나래 gemban da kashi gemare de 인도산은 고안 소 주보다 나라에다 이제 마다자 하고 저리 난게 상물로래야 저리 난게 상물로래야 도시나 가래서나 데 지나주 저리 난 데세블이야 댄세 아니 대패베 지 소주 중계 남버서 소주 시리산에 아니 답대바당 아니 투바 패보 중부 인주산에 아니 고란서 이 가와다 고와 랑바
이츠발라 소바 중요한 인주산에 텔라데는 알아야 안다 가보시라 중 인주산에 고난수 수조 처리난 게 상물이야 도제나 샤인 So now we have come to the end of these spring teachings. We have completed these spring teachings successfully. And from the beginning through the middle and to the end, there are the workers who have put them together. In particular, there are the workers led by my elder sister, and I need to specify that she's my elder and not my younger sister. She's older than me by a few years, and so she is the main organizer, and along with her there are many other workers. There's so many of them that I cannot recite all of their names, but I would like to thank all of them. And the reason I would like to thank all of you who have worked is that because you have done such good preparations for the seminar, all of the people who have come to listen to these teachings have been able to do so easily and in a relaxed and comfortable way. We've all been able to come here, and everyone has been able to listen with a lot of joy and a lot of interest and with good feelings here. And because everyone has been satisfied in this way, I also feel very good about that. And so for that reason, I would like to thank all of the people who worked to put this teaching together. 로니 동아 예거나 다자가 좀 투지지 공 유아는 디 지다게 첸디 나로리아네 코리에 담보 나디 삼불에 최이 콜로코에 급수 지다다 상기 개발 장면에서도 초사베 기부 소남 첨보에 대한 공리아 최이 콜로코두산에 아는 나세 사동직마도 바지미합자 다이네 다동 아주 니도 아주 제리아 다리베 아주 스프링 가사데 지게게 제두산에 줄라가베 양신 가져와 단디네 지가 나로리아 주야 좀데 제전 상자양 아주 상계 점진들에 소남 같이 매러서 사야 되게 뜻좀 사용다 제사 간다래 디 줄라간 디 나로리아 나랑게 외에 ngaji 발송도 액티비티 망보 제브레 그 유모람 안 까메 군시 안다는 정말 로탐보 토마 에너지 그 유고 건데칼이야 몰루기 규대도 수가라서 쳔베 단도나 나랑 미지난 게 네, 액티비티 서만에 지 자와게 침보 상물로 나제다 줄라간 뒤에 나도 우측으로 근데 충분히 인도산에 자시라 아니 그 딘디산에 다 줄라가 딘디지 임베 초와 사모시라요 드레인도 다 줄라간 뒤에 운예 인도산에 잡지 청구를 못해랑 뒤다 샤우소인데 되는다 코르자 좀 받아보게 되는 캠보당 겐듐바당 레제밤 참모로리아는 도시나 샤이 아니 다 야바도 다리 제주 숭쇠 제하기 아니 쿠류 상보지 스토리에 남들리냐 미세 도시나 샤이 Over 2,500 years ago, our teacher, the great compassionate one, the Buddha Shakyamuni, came to this place, to this deer park, and he taught the wheel of Dharma, to turn the wheel of Dharma for the good group of five, his first disciples. And so this is the place where he came 2,500 years ago, but now here, 2,500 years later, we have this beautiful large temple where we've all been able to gather for these teachings. And when you look at a temple like this, you think, well, maybe we're even more fortunate than
than the Buddha to be in this temple. But here we've gathered in this temple, and this is a particular temple, a place where I have done many things. All of the different activities that I've done, from the Kaju Munlam to the Karmu Gunshu, and then the very first one was to come here and have the conference assigning the tantras of the tradition of mantra to the different monasteries. Basically, all of the different activities that I have done I have done these important activities here in this temple, and so I've begun them all here. And so I have this very strong feeling that this is a very auspicious and a very fortunate and good temple for me to be in. And so I would especially like to thank Kenshin Tranggu Rinpoche, as well as all of the people who serve him, all of the Khenpos who are like a retinue of arhats, as well as the members of the Sangha and all the workers of the temple for their work. So I would like to thank them all very much, especially for all they have done to create a good atmosphere for these teachings now. So thank you very much. dene tuji shuwa de ta tuji shusa ma do kamin do de paje ji gedi je de ge chowa ru ji le yin de san da je sa da nam da song lo ji tuji shuwa sa ma do ge min do la la war dong ye la ba yuan cho de ya ye cho de shu de be de translator ni de la mi se tuji she de shu le go dene du nghe 가서 님만 당보 말해. 디가 님만 당보는 님이 말해. 간다 아주 지 시행 바디. 신도 고슈직 보면 봐. 신도 아무 규모다 지금 뭐 시행 봐. 디소르제. 무르세도 다고 신도 가리네 애벌이나 가리나. 참다 철로만 잡으랬어. 철로면 나는 철로만 기부 대체 계속 라바르도 달로디스 람도마 유제 철로만 대체 양디 수도아 디스 도스 메 근보 대비 철로만 메 근보 일단 가서 좋아한 다음에 고도와 메 근보 대비 철로만 공개 니만이 그런디야 아니 기교나 아니 야데 쿠슈 사르바다고 아저씨가 데베티게 기주르지 아야 아버지 다 총수 드네 힌두스탄에 남주인다 미라와 오네지 가르소에 다 드네 힌두스탄에 고난이네 미세 도세나 쇼아이 There's so many people to thank. Actually, sometimes I feel like there's no one who I shouldn't thank when I think of all the people out there. Everyone that I feel grateful for. It's like I should be thanking the earth and the sky and everyone like that. But among all the people to thank, I feel like there are two people who deserve a special thanks, and these are the two translators who are sitting to my right side. So they're on your left. The two translators on my right side. So I think it was on the first, or was it the second day, I gave the example of the fruit and how when we share fruit, then we can taste, the sweet fruits and the sour fruits together. And so at first we had Nguruk Tsuring, who was maybe like an apple, or maybe he was a bit more like an orange. And in terms of an orange, maybe he's an orange that's getting a little bit older, and he had that accident, so maybe he had a bit of a bruise too. So bruised orange. This old bruised orange who translated for us for 2 days. We have a lot of thanks to give him for that. And then on the third day, we had this new apple who showed up, David. It's translated. And so for the two of them, they both translated very well. It was really wonderful. And I had this feeling that it was a teaching that was different than any other. So I'd like to give a special thanks to the two translators.
다드네 대패베 다 르부지 남바소레 긴디부 남바소레 다나시 안정아 주지 토림랍데 로마데 유서레 엔다 녀고 고나 다가 이제 라우싱 다드소 카네페이나 디디 후줄랍자 카네 하고 마스 후줄 카네나 하고 마스다 데네 지게 가서 가네 페데베 나서 최기 좋고 나무 상물로리아 상물로리아 닌타반에 도세나 샤이 안에 오늘 세븐 다리게 랭게도 야부스탄 주마서 가래서나 다지 안데 니마 담보도 최샤 인두스탄에 안에 소데 데버지 메르지기 드린 인두스탄에 최시에서는 다가서 니럽적 된 것없이 니럽적사를 싱그러봐 미가시 니고스도스탄에 칸에 지시에도 니럽적 된 것으로마도 최시에 소리지 견에 좋마서 안에 드린 인두스탄에 다리 야부시라 좋마서 선별 랭게 주마서 사마르지 디가나 로함시라에 데 이내하고 뒤즈되고 거딘체다 그런 용조예자 안에다 그런데 니마시디 큐스 총소 안데 인두스탄에 안에 뒤즈 좀 보실래야 그 뒤즈 도지셰슈아이 케 펜로아디 야부시라 총소마도 네 디견에 가서들이 야부진 주서 말았어 제가 다 간다라 양에 가서 담보 쉬는 날씨래 지당게다 아라 중도네 녜게다 미시게다 레왕세 말베 다 가라가르죠 미진 가져와로 근데 다 소소기 하고 오면 딱 안다 당번 교랑 까마바레스 다 인규치 봐다 양 봐지 되네 다确切或者是大家是研究起的，就确切下去。那就是大家当也个别成了这个说，每次的可能大家都是联网的接触着嘛，对不对？所以我呢，当我呢成呢就发生number大为也把它全当，是不是也把提军生了点呢？那他都把都亲点不了去。다다 봐도 송바르지 이게 정민도 이내야 내가 가서 쉬면지 다 간다 나디 랍제밍데 앨리스 랍자 토치안디 민디 앨리스 제先만도 드네인주산에 다 간다야 지 소소디 점린디 톨이야 깨버레 깨네 점린디 데톨이야 지 소신 네버 가르쳐지 점린디 톨이야 가르쳐 손으로 네트워티 시작하죠 점린디 지도단데 뭐 임바지당 에너지 가수에 나라의 이동과 진비 딱 그런 그 손아시라도 다나시지 디톨이야 예베지스 미조르 교변 로와타 탐제레니야 탐제 디기데 데가 초나 삼바르지다 디 소소면이니야 디주 된다 준비 제도나 소소다 디지 몰라버지 겹되게 다 이내 시시다시다 그래르지 용되게 하고면도 다 간다라야 간다라 지 신다 가민도 데 인비네다 지 된게 지 재와르 지에베 인두산에 자와디 에네지 예 칸에 마 셰샤와 동자망불레 소소의 생각난기 다간다 자와디 마랑원에 진다 체르지 칸에 셰샤와 다 지루하다 자와디 진다 체르지 지금 알아서 통계 인도사 디기랑 성로래야 피하지라 엔 기랑 주인비냐 에네지 로사 다 로사 버지래 니두사 로사베나 다 가르 차라요 된된 자민도와 아 드린주산에 점블링 가스칼리아 내셔널 디자스터 망고타도 지나 가르 차로 자 하고 민도데 이미네야 다 지금 마음 발량 아주 와리시다 맞지 와리 샘제시다 맞지 다 간다 다다 예 가서 쉬어나시
다당아 졸이야 가르 여바디 이쯤보다 로데부 지제 에는 참으로 도선 쪽이요 왜 저요 도시나 And so I'd like to thank all of you who have come here, all of the Rinpoches, all the members of the Sangha, the students from the Tibetan University, the students from the Alice Project School, and all of the other people who have come here. All of you who've come from all over the world and all the different places. You are all like Dharma friends here, and so I feel like I'd like to thank you all from the bottom of my heart for coming. Really, actually, I feel like maybe I have not fulfilled my responsibilities as I should have. Particularly on the very first day of the teaching, I wasn't feeling so well. And when I taught the Dharma, I almost felt like I was talking in my sleep. And so I didn't really feel like I'd actually taught you any Dharma. But now I feel so. In that respect, I feel like I have not really filled my responsibilities to teach the Dharma. But maybe actually I should thank time. It's the kindness of time that time always changes. And so we had 4 more days, and it turned out okay in the end. So I would like to give a great thanks to time for continuing to change. So. It's like I have said, basically from the time I was a young child, I feel like I've always been pushed forward by the force of karma. And so when people came to me and they said, "Oh, you're the Karmapa," it's like, okay, I am. Why not? And when they said, "Teach the Dharma," it said, okay, I'll teach the Dharma. And so I have this feeling like my whole life is something that has proceeded through the force of karma. And I don't feel as if it's something where it's from my own personal pure intentions. Or I don't feel that I have the skills or the ability to really teach the Dharma in the way. But I just feel like, as I've said, I'm someone, I live in this world. I've born in this world. I live in this world. And I have a lot of affection for this world. This world with all its joys and pleasures. I feel like it's a delightful world that we live in. It's like a friend to us. And especially with all the sentient beings in the world, especially the humans, I have this wish that all of them may be happy. And I feel like on my own part, I just would like to do something for them to be happy. I'd like this to be my aspiration, that everyone be able to be happy. And so I feel like I have this affection for sentient beings, all the beings who have been around for many thousands of years. I feel like I have this affection for all you sentient beings, and I'd like to offer this affection to you. Especially, I'd like to offer it to you all in this new year. Being a new year, we don't know what is going to happen in this world. There are so many disasters, natural disasters and such that happen in the world. We do not know what will happen to us in the future. But we should not worry about the future. We shouldn't think about that. Rather, we need to think about what it is that we have. We need to be satisfied. We need to be happy and content with what we have. And so this is my hope, that you may all be happy in this way.
Nurbu Rinpoche, Zomo Rinpoche, Lombo Rinpoche, Lombo Rinpoche, Danjo Rinpoche, Maben Rinpoche, Dere Jemboye, Bomba, Inkimoma, Tenwa Ma, Luema, Toma, Ndube Ma, Nanza Ma, Tijama, Niema, Ndawa, Rinpoche, Doi, Chole, Nambrange, Kaje, Uzo, Hadan, Meye, Paje, Puzon, Soba, Mazanwa, Ramjam Jazu, Duje, Janden, Deba, Ngombaran Gaba, Di, Sume, Jabda, Dorje, Changshin, Bodan, Gomba, Yerma, Jebe, Bande, Lama, Tamba, Tunjele, Sene, Mena, Balai, Jabda, Ranjung, Ujin, Jave, Nyugo, Dodo, Chilean, Doje, Chole, Nambaran, Jave, De, Pala, Sambo, Choge, Shangane, Minji, Onguru Samo, Lebara, Tobe, Kudin, Tangrage, Yon, Bulwarangi, Wan, Tuje, Jobe, Dundoje, Chine, Jinja, Samudra Sabaram Samaye